sangkala di Pétruk sing kéto. Oh, ya bener, wah. Udah kelasnya di foto. Ini ada kamera. Yang penting apa? Lo, ya, bisa. Menatu saja. Beton nih. Ini kan, pedalem betonnya tuh. Yén ci ngomong, nah. Sing baru kablek. Yén ci ngomong, yén ci beton, wih, tawang ci beton. Sing, mungkin masa beton lu. Beton not. Pedalem betonnya sing. Pedalem kan. Sing. Baru ngomong, ci denginan, nah. Sing, sing. Kena tua ci bani-bani, ci bani tulah itu. Ada salah, Bang, ci masih. Ngomong. Udah ada. Mulutnya. Gedé. Dulu jago. Terus salah satu kan, Ci. Jangan ulang kemana-mana. Ya, ruangnya. Jangan takut, kebenaran saya takut. Hah? Nyén orang, lain itu. Bang, Gedé Basur. Hah? Gedé Basur. Gedé Basur. Ah. Mungkin ini nih. Mungkin lihat nih. Wih, enggak. Mungkin kebiasaannya. Gedé Basur bisa di beton, ngaplok batis, apa dah, Ci? Tuh, ngekek betonnya beton. Mana ada beton tidur? Lah, jelema cicing, boy. Mula didang. Yéning ring sekalian didang sampun, ring sekalian didang pun. Oh, ngomong ke kebiasaan. Dan ini sempidi. Oh. Ke Bangli ada nak? Terus sing takut. Udah mesti ngalih ke Bangli tuh. Aduh, Resi Agung. Terus itu. Wah, ada apa sih? Tidak ada sing berangkat daya, belum video. Amin. Ya, anak kamu. Wih. Yang mula, jero bendesa wani cek jarak, ya mau cek tepak, ya kan? Iya. Jero. Ya. Ci sing nawang. Nggih. Swadarman parekan. Aduh. Bakti kapining bos. Udah sih. Apa makawin kéto, apa buin ci bos? Apa dan bos ci mau tamu ke Satria Sejati? Udah kan? Yén nyak ci maju ngalunang, nggih. Lipet menang ci. Menék dajin ci. Di mati nih. Ini katunasan sétra. Di Bangli sing ada sétra, gitu. Baik. Oh, ya, lu. Apa di sana kata? Nah, unus keris kejenengan nih. Bondén ada yang kados. Adiban sing maut-maut keris ini Pandawa ci lo. Tadi lambat. Terus, terus. Tumben lo bukan keris. Suci nih gedé kan. Suci nih gedé. 15 ada. Suci nih gedé. Suci gedé. Suci gedé. Tumben aku. Suci gedé, ci. Kumis pandai gedé. Tumben lo mungkin pusaka dimakan merah. Apa barang? Boleh pusaka menoleh. Yang kanti ning ngenin. Weh. Ya. Jelek. Nah. Tadi rasa gue, gue gede. Paling sing dipanus. Nggih. Ada yang cikengken. Iya, pusaka nak bisa dari beton ngaplok pantis. Cicing ibu kan percaya orang cicing, cicing. Hei! Hei! Gedé Basur kuwi kita. Ya, Gedé Basur anaké bunga cai. Nah, ci maju, waktu itu gedé sing maju. Nah, ci maju, ci maju. Hei! Nah, lebih gedé-gedé nah. Ton, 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 ya, tuh, sira ki Badésa. Ton, ton. Apa kinawé ki Badésa kayu mati? Boleh, boleh, dan boleh. Iya, tetansah iki bungaran. Sanjata panukuran usira Sang Hyang Trimurti. Patut, patut, patut. Patut, beres, melayang panukuran Sang Hyang Trimurti. Orang omang ya ke pauripnya. Urip mana pedawang, urip nih. Panukuran sira Sang Hyang Bapa Kasa kelawan Ibu Pertiwi. Nah. Aduh, Ibu Pertiwi. Iya, kemangké. Tansah yatna-yatna kuwi kita nyambung jiwa pramarangka. Tuan parwani pujah kuwi kita mati. Yang bukan mati. Obrol Sang Hyang Ibu Pertiwi. Lalu ini. Obrol Sang Hyang Basunari. Tangan menjadi. Onyo mio kanan kanan. Malu pedako pada kanan ya kata yo. Ya, ya, ya. Umanya pedako pada kanan saja tak kusir pria mati. Sasalia. Terus, terus. Alon-alon, desa alon-alon. Sami pada malinggih. Tetep malinggih sampun tangi, tetep malinggih. Malinggih sampun tangi, tetep malinggih. Tetep malinggih. Nggih, sané tiasa malinggih. Ya, Ki Bendésa Naga Jaya. Nggih, sareng sami. Tunas pasuécan Ida. Kang diri sida slamet rahayu. Apan anak ini, Bu? Yén saja menurut Prawira. Sané tiasa malinggih, dumun, sané tiasa malinggih. Sané tiasa di tempat malinggih. Panjang Ida, pacang ngiring. Malinggih, malinggih, malinggih. Raris, raris. Malinggih, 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 malinggih. Sané depan niki malinggih. Sané kedudukan, kedudukan. Sané kedudukan, ajak ke tengah, ajak ke tengah. Sané tios malinggih. Sané tiosan malinggih dumun. Nggih, mungkah sané tiosan, sané nénten ngiring Ida, mangda malinggih. Lan taler sané tios di jero pundut mangda malinggih. Kanggiang abih ring mangda nggih. Duaning Ida Ratu Betari Sakti masolah. Raris, malinggih sareng sami. Ida Hyang Betari, para putra Ida Betari Dalem, masolah, napak pertiwi, para sami lodia malinggih, nyaksiang, lunas ica, mangda sida rahayu pamargi, Ida Ratu Agung Sakti, Ratu Gedé Mas Betari Dalem Omah. Suksma. Sané kedudukan, iring ke depan, sané kedudukan. Pepatih-pepatih Ida mangda ke tengah iring. Pepatih-pepatih duéné. Nana bala, mangda ngambil pepatih-pepatih duéné taler. Sané kedudukan, mangda ngambil. Sané tiosan malinggih mawali. Wani, Bendésa wani. Apa wong selaku? Sané-sané kedodoran, sirah-sirah kita jero mangku. Abang Wali sadar, Abang Wali kembali rahayu. Tulungin, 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 tulungin. Tulungin. Kepayungan pemakadikan. Para sisyaning nami prasad. Sisyaning nami prasad. Dang Hyang Betara. Kira-kira langsung munggah mereka nang kaya. Wénten malih, ada sing ngayah dumun, wénten malih. Pun nggih. Pun nggih.